Yes, you're welcome on Basho Line TV. We are in Mbarara, we are in Western Uganda. For today, we are in Ruharo. The cell is called Mbaguta Cell. I wanted some information about one of the most influential people in Ankole Kingdom. He was used to call, he used to have many, many titles, but of what we know, he used to be called Owekitiinisa Mbaguta. He was the Prime Minister or Enganzi Ankole of the time when the kingdom was still around. So today I'm going to be talking to one of the people. He's one of his sons. He's been telling us his names and what remembers about him, the information that he has, or what should be done that people could be coming to this place where we are right now. I'll be showing you. This is where he was buried. This is where one of his homes is found. So I'm going to be talking to him one-on-one as of today. So you're welcome. Twakwakira. Banyita Mugerwa Mbaguta Jofes. Mr. Mugerwa Mbaguta Jofes. Twija aha eri izooba atukwenda kumanya abyafaayo by'owekitiinisa Mbaguta, eby'okwijukaho n'ebyokumanyaho nkiiwe nka otakagire hare nka owekitiinisa Mbaguta iwe oka nomumanya oyo nkiiwe nomweta ota nk'omuntu. Owekitiinisa the late Noah Mbaguta, he was my father, kandi ninye mwana we wa Muheru kandi omusika. Niyo mwana wa Muheru kandi omusika wa wekitiinisa. Ati nkiwe owakuherukayo aine abaana bandi abariyo abaana bandi abeye ab'owekitiinisa abaana b'abakuru bawe. Wera ka baine konka bona bakafa baweho, nawe ekyo ninye nsigaireho nyenka. Bona kimno bona bakafa bona baho niwe osigireho wenka kandi niwe musika. Yes. Ati nkiwe yasigireho oba nkomwa nkiwe nkomwana wa Muheru kwazi kuzarwa kamushanga yabire prime minister yabire nganzi yankole. Of course akabire nganzi yankole ako nangwa akafanya n'emyaka nka 7 nawe cyo namwijuka ebintu bike konka kyenkumanya n'ebyakozire ebe narebereho ningahati byenkurebaho. Weje kufera akafa ine myaka 7, that was 1944 1944. Wafa nojuka contribution zeye nebi wamuhireho nkobo ntimbuzo no muraho nebi yakozire. Omu bintu byakozire nkenganzi yankole kwaje kumusha ukamushanga akabitangire ku rugari akakiri enganzi yankole. Nebi kibindi yo kumwijukaho contribution ziye yakozire obugaye bwa nkole zo kwijukaho nkiyo muntu. Yes. Nijuka ka no yaritsire imiti muri nkole. Ni mpurangu akagenda nabyara ha mihanda kugira ngo abarabe mbatambura bo bano rogwiro bo bagantu bakambatambura bigere kugira ngo waraha oza hansi y'omuti ofune ekibunda. So akajibyara ahanguto zona okuzabiza banzi kuzabirenze genda even nengute nyingi ezo muri nkore nabajya ngo yazi yazikozere. Okay. Amashomero nuwe yagombekeragamo. So Mbaguta nomwe mba nganza nkore abar prominent munonga in fact abamwe mba mistakeninga no kuba omugabe konka we akabari enganzi konka cyokorana na ruguto rwambara rwa ruguto Mbaguta street. Okay. Mbara high school ine horo mbageta Mbaguta horo. Okay. So nebintu binje biyakozere nebintu binje so bamwiro embozi nayo nango garuko jingarukiremo eje ya yo kuteramo mwene kuyatiremo ha ekisani cyarugaho nyingi nabagira ngo umuha yagambane yarete ekisarani. So kuyabinatambura yahika hari kitojo muha yagamba ingira bwo kugira ngo akana yicererezo mu bya tradition yateka teka kwe rugashitojo akanaza akanazigara. Okay. Ya yaragira ngo bagikwate bagikwata yagitera emboko izinta kumanyo bakagitera zinga ikonka nimpora ngo akagitera emboko kurugwe bagomba bagira ngo ni zimba ko yatire mu hari kitojo. Okay. Basho Line TV, as you can see down there, you see those big trees. Someone might want to know what are those trees. Before I go any further, we had a prime minister in Ankole, the kingdom, they used to call him Enganzi Ankole. That was called Mbaguta. Those trees are called Nkijana Mbaguta, which means they came in the era of Prime Minister Mbaguta. Those trees, I can see them there, and it's said to be those trees were planted all over Ankole Kingdom, on the roadsides, in schools, and all parts on the, so whereas those trees were like, you had a motive whereby people, when they're traveling from other kingdoms to Ankole Kingdom, they would find shade where to sit and relax on the way when they're traveling. Mbaguta, Kijana Mbaguta, they came in his era. As I told you, he has many things, because when you move around, after here at the palace, when you go down there, there's a place, there's a small forest whereby it is full of these trees. They usually called here Kijana Mbaguta because they came on his era. Mbaguta was a very famous man. Yaretsire emiti muri Nkore, nawe yaretsire ebitookye, nawe yarengyeise enguuto, kandi akaba omutegyeki murungi, a good administrator. Wagamba ki emiti? Twine emiti tukukora nibagyeta Nkijana Mbaguta. Emiti eri nka nibagira ebibire omu muhanda, waaba notambura okuza nka omuhanda wokushanga omu muhanda niba habiireho omuti. Emiti egi akanigyenda kubyara emiti egi aha muhanda, nkagira nabyara emiti egi aha muhanda n'ahandi hoona. Akanagyenderera ngu abantu kwaguma ono mwabwo akara kabagyenzesa ebigyere, nabo kyokuba bariha bashutama omu miti omwo bahuumuraho, abandi batungaho ak'okurya ninga ak'okunywa. Obwo engyendeka eri mbi munonga ahakuba abantu bakaba bawokinga engyenda ndaingwa, kugyenda nk'okuruga Mbarara kuhika nka Bunyaruguru noreeba hakaba haraingwa munonga kandi emotoka zitariho, engyendeka eri ey'ebigyere. Kyonka akabyara emiti egyo, waaba notambura okushohora nk'etawuni, waaba noshohora nk'etawuni orikuza nka Ishema giriho, waaza oku yoona eriho. Niwe yareetsire emiti ya Nkijana Mbaguta ekaija aha murembe gwe, niwe yagireesire. Mbwenu n'ebitookye ebi turikureeba, nk'ebitookye ebi turikureeba nibahinga omuri Ankole byona niwe yabireesire. Ebitookye niwe yabireetsire nabyo, ebitookye niwe yabireetsire. Nambwenu aba agriculture bakampa certificate, bakamuha certificate y'okureeta ebitookye n'emiti. N'emiti. Aba NARO. Aba NARO. Baka certificate y'oku appreciatinga nk'okureeta emiti, okonservinga environment. N'ebitookye, yeah. N'ebitookye. Yateekaho n'okuhingisa enguuto. Okuhingisa enguuto. Kandi ekindi n'okukora amashomero n'amakanisa, ebyo akanabikora munonga. Nambwenu ekanisa y'omuriharo niwe yagiteireho, niwe yagyombekire, ekabaheza n'eka 50 z'okwombeka ez'eitaka. 50 hectares of land, akaba eka z'eitaka 50. Hati twareeba contribution ze ezi yakozire omu bwire obu wamureebire ku wagiire kuba yagiire kuza kujya yagiire kufeera okwo oine nk'emyaka 7, obwire akaba yahuumwire akarakira enganzi ya Nkore. Well, nkazaarwa hari enganzi kwonka 1937, 38 noshusha yahuumura. Because it was akaretiringa omu 1938. Nibwo. Nibwo aba retiring. I was very young by then time, by that time. By that time. So when he retired, he used to stay akanashitwa kurya oruguru kurya a Paris arubiri rw'omugabe oba akanaturo. Ko yaretiringa yaza omu ka ye. Yaruga omu government house yaza omu ka ye. Yaza omu ka ye. Omu ka ye yahumuriremu ni eka neshangwa yejo. Eka eri Nyabushozi. Nyabushozi. Eka eri Nyabushozi. Kwonka kandi ku yarwaire, ku bamureeta omu irwariro Mbarara Hospital, yagira nikwo kufa. Ku yafa nikwo kusharaho kwija kumuziika. Akaba amuziika aha turi aha mwitaka riri omu Ruhara. Kandi egyo enju tukureba omu Ruhara aha yo akagyombekera bwire ki? Akagyombeka 1935. 1935, of which of nagyo enju neine nk'emyaka 96. Something like that, yeah. 96 nenkiza emyaka 2, yeah. Nekukiza emyaka 2. That means oine emyaka 84 ahabwa hati. 95. 95, nayo nekukiza omwaka gumwe. If it's 19, 19, 1935, that's 86 years of right now. 86. Nyowe nkazaarwa 1937. 37. Kandi egi neya 1935. Nekukiza emyaka 2. Yes, niyo nakugambira 2 years. Eketuraho akagikora kiri prime minister, koza kari akayarinje kugomba prime minister akakiri enganzi ya Nkore. Akagikora kiri enganzi ya Nkore egi. Hati kuri oruguru okwe kuri oruguru Kamukuzi, haihi na orubiri rw'omugabe, amaka g'omugabe, amaka g'omugabe, nkareebaho there is katekaho nka ekyombeko kikye. Ekyombeko nka nkihikireho nkara kiine omu kishaka, tinguma baine kuba nibakireebera. Nka ndeebire ku bakuhandiikaho nibooreka nibaka nibamwebaza emirimo ei yaakoreire obugabe bwa Nkore na n'eihanga ryaitu ryona. Kwonka tindamanyire hakaba hariho ki ei baayombekire aho kuza kwombekaho. Hati aho ku yaabaire enganzi, niho yaamazire kuta enju ye y'obwanganzi. Hakaba hariho n'orutookye rukaba nirubaho ngu tekushuma, kakyeeka, rukwata, nkakuza ahari ofiisi za za nankani eza justice somewhere okwo that area yoona hakaba hahingirweho ebyokurya n'orutookye kwonka enju ye ekaba eri aha kyombeko eki nanka eki waareebire niho habaire enju ye nahabwekyo niho bateire ekiijukizo ekyo. Manyisa enju ye ey'okubanza nk'enganzi ya Nkore ei yayombekire ekaba eri aho ey'obugabe ei bamuhaire kutuuramu nk'enganzi ya Nkore ekaba eri aho. Then mbwenu okwo government ku yaizire yasharaho yayombekayo ekyombeko ekyo kworeka kumusiima in his memory. Baijuka ei yatandikiire. Ei yatandikiire. Nkahurira mbu ku yarugire aho haine ahandi ahu yagiire, ku yarugire omuri egyo enju akaza omu nju endiijo ku yarugire henyini aho. Yaaza omu nju ei barikweta State Lodge, State House, niho yaagiire aho. So now ebi State House hati barikukozesa nk'enju y'omukurembeze w'eihanga nayo ekaba eri enju ye niwe yaagyombekire? Nimwo yaagiire omwo. Nimwo yaagiire. Kandi nimwo yaarugiire naaza kuhuumura. So nikimanyisa n'egyo ei barikukozesa. Egyo enju ofiisi ya Kamukuzi ei barikweta eya. Chairman Aswayo, ekyo ekyombeko kyona niyo yabaire eri ofiisi ye. Niwe yagyombekireho. Niwe yagyombekireho ekaba eri ofiisi ye. Ekyombeko ekyo kiriho ofiisi za LC5 ekaba eri enju ye. Ekaba eri ofiisi ze. Ekaba eri ofiisi ze yabaire naakora emirimo ye nk'enganzi. Ahabw'okuba ku twabaire nitukyeberaho omu bitabo ebihandiikire ebiriho, biki ebi turikureebaho, nibooreka mbu niwe yaareeteire obugabe bwa Nkore kwegaita ahabw'okukoraganaho. Na abajungu ahabw'okuba Buganda bakaba baine Apollo Kagwa, Omwankole tukaba twine Owekitiinisa Mbaguta, nikyoreka mu 1901 niwe wareteire Ankole kujoininga kuza omu British Protectorate, okweshanga ngu baija bagaita Kingdom za Igara bakazigaita ekaba Ankole. Niwe yazikozire ezo zoona, administration niyo yagikozire egyo ahabw'okuba niyo yabikwatire Nkore kugigaita na Bunyaruguru na Buhweju na Mporro, Mporro it is Kajara side na Igara and so on niyo yaba Ankore kingdom. Yaba Ankore kingdom. Nkenda nikibera munonga ngira nk'iwe okatakaziirwe, naija okatakaziirwe okanaasa kumbuuza nyowe nimbiiha nk'okushoma ebitabo munonga, nashanga mbu ishenkuru akaba akasavingaho omu gavumenti y'Omugabe Gashonga ow'okubanza, akaba ari omu gavumenti, na n'ishe nawe akaba ari military leader omu gavumenti nawe y'omugabe omwe, nawe ku yagiire kwija kuba omugabe, nikimanyisa mbu famire yoona ekaba ekarabaho ekakoraho omu bugabe kurugiirira aha shwenkuru. Rwamahe akaba ari ishenkuru nawe akaba ari omu paati y'okukora omu gavumenti kandi Rwambobe ishe akaba ari ow'amahe omu gavumenti hoona, the same government. Mbwenu ishenkuru bakaba nibamweta ow'amahe, Rwamahe, Rwamahe kandi taata? Rwambobe no Rwamahe akaba nazaara Rwambobe, Rwambobe yazaara Mbaguta. Yazaara Mbaguta. So boona boona bakasavinga omu government zaabo boona bakaba bari omu bagabe kuruga ahari ishenkuru ahari ishe na nakukoma ahari we. Ah kikaba kiri eky'amaani family yoona kuba eri omu government. Ku twabaire turi aho tukahuriraho nibagira baine emboozi yaabo nibagamba mbu omwana nka yaakora nk'enshobi Ori omuzaire yamugira ninkuteera nk'eza mbaguta ezi yatiire muha. N'eky'okumanya ari ekyo. That's right, that's right, kihikire ahakuba akaba natembuura akaba ari side za Sheema okwo, akaba natembuura Rubare farm. Rubare farm. Akaba nahingisa ebitakuri, mbwenu ku yaanahingisa ebitakuri aineyo abantu baingi, mbwenu abantu baakompureyininga ngu emuha, the fox, ngu yaaba yaabazibira kugwejegyera manya bityo, nawe eki yaakozire ngu twaza kugiita ati no ati mutagiita, ati mugikwate mugireete, bairuka ngu baagikwata ku yaahika yaagiteera, yagiteera embooko. Yaagira ati tingwita nyamaishwa ya Ruhanga timugirekye egyende. Akaherize kuziteera kurya. Kuziteera akateera emwe yaagira yagamba ezindi zaafuruka na hati. Zaafuruka zaagyenda. Nituhurira mbu we obu akiri omutegyeki akaba atari mushaija w'okuzaana akaba ari omuntu w'omutima murungi kwonka kandi akaba ari omuntu w'okuteeka ebiragiro omu nkora. Nkashoma nibagira akaba aine ekishangye hakuna mchezo. Mbu oku oyanga kukora eki bagambira kukora, oku ofuna enkoni akabateera. That's a punishment nk'omuntu weena oku akubaasa kuhana omwana we ahakuba akaba naakunda abantu akaba aine embabazi mbwenu mostly. Omwanya gw'okumukoma nainga kumubinga agira ati mumuteere ekibooko mukaga agyende aze kukora simple as that. Kwonka kandi obundi ku yaateera omuntu yaamureeba amugabire nk'ente, amuha sente z'okweyambisa. Aba yaabanza yaamwegyesa enshobi ei yaakora, yaabona kukora ki? Yaabona kumuheereza. N'eky'amazima ku yaakora enshobi abanza akupuranishinga then. Hati. Ekindi amashomero akaba nagakunda munonga. Akashomesa abaana 200 omu high school on his own money zitari za gavumenti. Yashomesa abaana 100 Nyamutanga aha sente ze. Abandi ku baabaheza omu high school nainga Nyamutanga, abatwara Buganda omu mashomero ga Buganda hoona aguma nabaheerera. N'abandi akabaheerera baahika Makerere oti hariho n'abagyire Bungyereza on his own money. Akaba naayamba abantu mbwenu akaba aine embabazi ezo. Education akaba nagikunda munonga. Ahabw'okuba ku waagira ngu akahayo akahayo amataka baayombekaho amashomero, nikireebeka ku baaherize kusayininga Ankole agreement abajungu baaheza kwija, ahabw'okuba abajungu bo nibamugambaho nk'omuntu eyaabayambire munonga n'eyayambire Ankole, omuntu yaabaire naareeba akaba ari forward akaba naareebera hare omu bwire bw'okwija omu maisho akaba ari omuntu arikureebera hare aha bintu birikwija, yaakoraga nabo gye. Yeah akaba nareebera hare n'ekyamazima ahakuba akaba na puraninga what is coming in future ebirikwija omu maisho okwo nk'enguuto Ankole ekaba etaine nguuto yamanya ngu abajungu nibaza kwija bataho enguuto ngu omujungu takuraba omu kishaka, amashomero ku yaaza Buganda yareeba amashomero naija agataho. Nahabwekyo akaba nakunda ebintu by'entunguuka, ensi kutunguuka ekamanya ahabw'okuba obwakare Ankole ekaba etashomesa kwonka obu akagyezaho yashomesa. Ebi ebintu byakuba ku yaabaire aza ahantu yaareebaho ekintu ky'entunguuka mbwenu nikwo yaabaire aija asharaho akikorera n'oku Ankole. Of course ekyo akaba nakikora ahabw'okuba hariho obu yaaza Bunyoro akashangayo ekanisa nungi ku yaizire tukaba twine akaba akakanisa kakye aha yaagambira mukama we the king omugabe ati hati egi ekanisa netushwaza ati reka twombekye ekanisa empango nk'ei ndeebire okwo ati ebe ei twabaasa kuhitsya ekanisa yayombeka ekanisa egi enungi munonga ei nkureeba hati. Egyo erikureebwa omu ruhara reka akari kakye ku yaagiire Bunyoro yaareeba yaamushemeza, yaija agira agambira omugabe. Tubaase kutukiza kanisa mbwenu itwe ka tukore empango naitwe tubakize bariya. So ebindi ku yaabaire ari aho nkareebaho bakugira omu kushomaho omu bitabo munonga bakugira mbu ku yaabaire akasavinga for akasavinga abagabe babiri. Akasavinga abagabe babiri ow'okuba yaabanize na abagabe babiri akari enganzi ya Nkore abagabe babiri ey'okubanza akarugaho yaafa yaazaho n'ondiijo yaahuumura haazaho ondiijo. Oriya ku yaafiire the clan of Bahinda baarwana baitana nangwa n'okwitana. Omugabe Ntare ku yaafiire niho haarugireho orutaro rw'okurwana. Abahinda, the clan of the princes, the prince and princess, baatandika kurwana. Hati eki yaakozire abantu baitana yaashoberwa. Yaagyenda yaaza Buganda, yaashanga Kabaka wa Buganda, yaamugambira ati Nkore abantu baahwaho, ati niinyenda mumpeereze omukono ati ahakuba mbarwanire engoma. Hati Kabaka Mwanga yambuuza ati mbwenu the successor, the right successor, omusika omurungi nomumanya ahikire? Ondiijo ati yes, ati nimumanya. Yakoragana n'abajungu bamuheereza Abaganda n'embundu n'Abanuubi yaabareeta. Baija baatereeza Nkore baataho omugabe owaabaire ahikire. Oku naabaire nindeeba ku baarugire Buganda akaza yaakwata n'abajungu baija, Eliya ku baamurwaniise yaija yaateekaho Kahaya ningira niwe yaabaire ari. Kahaya ari omwana muto yaamutaho ati ogu niwe ahikire. Hati ku yaamutaireho Kahaya yaaza aha ngoma y'Omukama baamwemeka. Bariyo nibamurwanisa abamwe. Abandi baatoroka baaza Tanzania abandi baaza nkahi batyo. Nkore yaatereera baakora administration baataho ab'amashaza ab'amagomborora. Bateekaho bakuru hati kwega kuruga obwe akaba bakamweta kings maker oba omuntu arikuteekaho abagabe nikyoreka ngu kikamufuura omuntu w'amaani munonga okuhika nti kuba abantu bakaba bamureeba nka bakamworeka amaani ge aine. Akaba ari famous kukira aha Mugabe ahabwire obwo. Ekyareteire abantu ba Nkore abamwe kuba nibamwanga ahabwe ebintu bi abaire nakora. Akaba nakora ebintu ari straight kugira akaba nakora ebintu nk'omuntu ahikiriire kwonka kikamureetera kuba aine abantu abakumwanga nawe nk'omuntu nkawe muntu. Hati ekindi orubiri rwe akaba akarukayo ruguru kandi eka ye eri ahansi y'orubiri aha ei naakugambira. Nahabweki ku baabaza owa kabaka kuza kumureeba nainga omugabe, omugabe abakuumirira ayanga ngu abantu batamureeba. Mbwenu bakishoberwa bashuuma baza omu gurusi, omugurusi abaakiira abakora eki barikwenda. Nahabweki aho aba famasi. Kandi abaabaire bari aha sayidi ya oriya bamwanga ahakuba bakaba nibareeba ngu ogu ebi arikukora abajungu nibabikunda n'abanyankore nibo barikukira kuza ow'omugabe. Nahabwekyo bakaba nibamukunda ahabw'ekyo nikwo kuba famasi munonga atyo. Kikarugiirira ahabw'okugira ku yaabaire ku baza ow'omugabe, omugabe yaaba atarikwenda kubareeba baza ow'enganzi. Abakora eki arikwenda, abaheeza ebyokurya, abaheeza eby'okujwara. Abagabira ebintu, baze batabaara, abandi abaheereza obwami, amagomborora, amashaza, mbwenu omugabe akatareebwa noshusha akaba atarikukira kukunda munonga abantu, I think so, that's what I think. Mbwenu ku yabashobera okuza ow'omukama akaheereza ebiro nka bitaano aheeru. Aine enjara aine ki ashiftinga aze ku yaakubaasa kutunga ak'okurya. Ahakuba nitureeba nka nomugambaho nk'omwe atari Uganda honka kwonka omu Africa nomugambaho nk'omuntu oyabaire the most influential abantu b'amaani omuri Africa omu twentieth century nabamugambaho n'okuba omwe aha ba member ba the excellent British order. The MBE, Abantu ab'amaani abajungu bakamurinda munonga kumanya ngu akaba akamuha ekitiinisa ky'okuba omwe aha baamemba. Ba British yeah of course. Abajungu bakakimuha ekitiinisa ekyo ekya MBE, Member of British Empire, baija baamuha obwa Lieutenant ahakuba ku yaarwaine orutaro, ku yaasingura baamuha obwa Lieutenant. Nahabwekyo akareeta abantu baingi, niwe yaareetsire Abaganda omuri Nkore, niwe yaareetsire Ababanuubi, Abanyarwanda, nahabwekyo abantu boona bakaba nibaija kumureeba abahuumuriza ati mushutame aha, nk'abahunga omu mahanga baija baakira bataaho, nahabwekyo bakaba nibamumanya munonga kandi nikyo baamukundiire ahakuba akaba ataine omuntu waakushoshora. Kugira ati ogu buri muntu weena ku yaija amwakiira nk'oku ari kandi amukore eki arikwenda nk'oku ari. Even nibagira mbu egyo enju ei turikureeba ku hariho bakagihandiikaho ngu egyo enju ei turikuza kuba nitubooreka aha mbu niyo nju eyaabaire eri omu ruhara aha, enju ei babandize kwombeka aha kashozi aha ekaba eine bagisherekyeise amabaati. Na hati amabaati ago gariho. Nangwa hati ndiho ningikora repair, hati neija kubonera munonga kukira nk'oku ebaire eri. Kwonka noreeba etwaire emyaka mingi kwonka hati ngigaruriire kimwe yabonera. Tibakwija kugimanya ngu n'ey'ebyabirero. Okugigarukamu oku but just n'okurenovatinga kyonka kwonka ekaguma omu structure yaayo enkuru eri eya kare. Ekaguma omu structure yaayo enkuru. Tindayenzire kugihindura munonga. Nkaba niinyenda egume nk'oku baagipuraningiire nikwo kuteekwa kuguma. Ahabw'okuba nibagira but before otakirize kurenovatinga bagira mbu coz after otaaza kubaramu omu bitabo bikatarabaho emyaka 77 kuruga ow'ekitiinisa afa. By that time nooha yaabaire naatuura omu side z'eitaka eryo akureeberera ebintu ebi egyo enju egyo eri aha eka imwe mukaba mutuura aha oba mukaba muri kuriya Nyabushozi ahandi? Aa hati ku yaafiire 1944 twija aha, since then tutaaha aha. Tukaba turuga nituza kushoma kwonka nkaba nyineho abantu abandi abanyabuzaare bagumaho kwonka abarikukira obwingi bakafa. Ku naampumura ngyenda nshanga aha bariho ntari ngaruka aha ishomero. Nahabwekyo ogwo omwanya gukaba guriho bakaba nigureebererwa. Obwo obwire obu yaagiire 19 ku yaafiire enju ekaba eri aha okaba nookishoma okaba nookora ki obwire obwo? Nkaba ninkishoma. Okaba nooshomera omu mashomero nka ishomero ki? Nkashomeraho Kyagaju Sheema, naashomeraho omu junior, naazaho Kigezi High School, naazaho na Budo, naija naagaruka kukora, naakora omu administration omu kwezi akanya, then after that naaza kukora Kampala omu Apollo Hotel. Omu Apollo Hotel okaba nookorayo nka okaba nookorayo nk'oha? Nkaba ninkora nka assistant front office manager. So by that time obwire obwe bamemba boona bakaba bacwire okaba oine abu oineho abakuza kuzaara nabo boona bakaba bahwireho obwire bwa 1944 bakaba bacwireho oba bakaba bafiire boona nabo? Abamwe bakaba bakiriho, my brothers abamwe bakaba bakiriho n'abandi ba sisters abandi abamwe bakaba bariho kwonka you see the sisters bakaba bari omu maka gaabo bashweirwe kwonka some of my brothers about two of them bakaba bakiriho baija baafa bwanyima. Baija baafa bwanyima. Ekirikumanyisa ngu aba brother baawe na ba sister bakaba baineyo abaana baabo family zaabo zikiriyo, twamwenda nk'okushutama hamwe nk'ab'ekika nabo nibabaasa kuba baineyo abaana abakwija. Well banyaanyazi boona bakafa kwonka abaana baabo bariyo those are another clan, omukazi ku arikushwerwa aza omu ruganda orundi kwonka kandi my brothers abaafiire abaana baabo bariho ku nkubeeta nibaija naanye ku nkuzayo nibareeba kwonka most of them hati hariho abaijukuru ahabw'okugira abonye nabo bakagyenda. Hati. Hariho abaijukuru baabo nibo bariho. Hariho abaijukuru. Abaijukuru b'omugurusi nibo bariho. So my brothers boona bakafa nahabwekyo hati hariho nk'abaijukuru. Hati nk'iwe ori aha niiwe oineyo abaana abaawe abariyo? Nyowe nkazaara abaana bakafa kwonka nyine omwana omwe nkashomesa yaaheza then yajoininga amahe aga ga Museveni is now a major omu mahe omwo. So he's your only son niwe ariho wenka? Only son yeah, tariho ondiijo. But you also have aine abaana we oine abaijukuru? Nkamushwerera hati bari abaana bashatu. So you have grandkids? Abaishiki babiri n'akoojo kamwe nibo baine hati at the present time. At the present time. Hati nkiiwe yatsigaireho omu family w'ekitiinisa, n'eki ky'okuteekateeka gavumenti erikubaasa kukora okureebeka ngu ebyafaayo n'ebintu ebi yaakoriire eihanga eri batarakoreire Nkore yonka bakakorera eihanga. N'eky'okuteekateeka gavumenti eine kuba neebaasa kuba neekora kureebeka ngu eki ekintu obu baguma nibamwijuka ahabw'okuba kuruga hariho emyaka 77 nitureeba hariho Mbaguta Street ey'omu tawuni eriya yonka na hall ya Mbaguta aha Ntare School na hariya ei baataire kariya akantu konka aku bayombekire hariya. Nk'omuntu w'ekitiinisa ebintu ebi yakoreire eri eihanga. Ekyo wambuuza ekibuuzo kirungi munonga, I really like it. Nangwa n'abanyabujuju bakakimbuuza nabagambira. Mbwenu noreeba Mbaguta, ekintu ekikuru eki akozire omu ihanga omu n'okushomesa abantu. Akashomesa abantu baingi. Iwe oteekateeke omuntu waaba naashomesa abantu 300 per year, Kuheza emyaka haihi nka ikumi n'okushaaga, ti abantu baingi abo? Those are so many. Mbwenu nyowe nkashabira gavumenti nti nk'oku yaaba naashomesa abantu, bamukore eishomero as a memorial oba Mbaguta school or Mbaguta university or something like that. Ekikwijuka ngu akaba naakunda eihanga n'okushomesa abantu. N'abandi bakahinduka ba minisita abandi bahinduka ki, those important people abaaboneize kuba bakuru omu gavumenti bakaba nibaruga omu bigyere bya Mbaguta. N'ahabw'ekyo kureeba ngu taine ishomero ryona ririkumushukiraho n'ekintu kirikusaasa munonga. Kureka ekindi, ogwo omwanya kukora gye kukaba tourist people bakaguma nibarambura bakata eby'oburambuzi I think also it can help kuguma nibamwijukiraho. Ahabw'okuba ntakagyenda nkyona ninkubuuza ekyo. Mbwenu owanshomeise I had some abu baabeeta ba guardians abakuza, akatsigaho abakuza abantu nka bashatu, the first one was the late Kamugungu who was Enganzi by then, ahabw'okuba niwe yaagiire omwanya gwe. Well of course he was DC, NIDC comes, he was one of the guardians, hakurataho Kamugungu niwe hakurataho Haji Musa Nsubuga ondiijo hakurataho Mister Kafureka, he was Ssaza chief by then. Akaba ari Ssaza chief. And moreover he was my brother akaba ari wa Tatento. Nahabwekyo abo nibo bankuruze. So wenka iwe yagire kufa eryo akashomesa abaana 200 abaana 200 omu mwaka kwonka iwe torafuna echance yawe kushomesa. Akashoma yafiire. Yeah. That's what I was telling you. So hati oyine eki wagambaho ekya kugira bakabaire nibakora memorial school in his name, nteekateeka nyenda nogira n'eki omwanya ogwo kugutunguura, nayenda nayenda kwija kukikubuuzaho kubuuza hati nka gavumenti yaija ekakugira ekashaba nk'ogwo omwanya kugureeberera bakaija kugureeberera bakagukora gye, nobaasa kubaikiriza kugutwara? Yes I agree bamara kukoraho nka museum kwonka ekintu ekikumukwata ekikumwijuka not to put other things ebitaine kakwate nawe. Ahabw'okuba mbaire nanteekateeka nti in case government yaija when they hear your call baahurira omuranga gwaitu bakaija bakagishemeza gye bakagyeta nka Mbaguta Centre oba Heritage Centre whereby harimu ebintu ebikumukwataho, ebitabo n'ebyafa ebikumukwataho bakaba biri nk'omu n'okushemeza bakongyera bamuziikire n'aha bakongyeraho bakatungura gye kuba ekaba Heritage Centre whereby people would come from anywhere bakaija bakahikaho bakaguma nibamureeberaho. That's why ekyo ninkikiriza I welcome it very much. Nangwa n'okuba nafiire ntakiriho benda kukikora they can do it because nikiheesa Nkore ekitiinisa General. Nikiheesa nkore ekitiinisa General ahabw'okuba hati wa hati so ahabw'okuba nitubebuuza coz nkaitwe hati abaana ba hati abakukunda kushoma nitukunda ebyafaayo by'eihanga ryaitu nitukunda ebyafaayo bya Nkore obugabe tiburiho bukarugaho kwonka nitubikunda. Nka okuba hati nitureeba hati under renovation so who is sponsoring niwe akusponsoringa renovation egi niiwe nk'omuntu niiwe nosponsoringa renovation egi ey'enju ezi eshaaha? Of course niinye. Nobody. Coz when I was nke ningambaho n'abantu abandi okwe bagira ku orikuba nokyera oreeba mbu emyaka okwihaho kariya nkaku nagamba ka sweet akakye nkureba omu tawuni mbarira okwihaho na hall y'okureeba tihaine ekintu kyona eki orikwijukiraho enganzi ya Nkore oba one of the most special people nkaku wagamba nanye nk'omuntu nkabaire ninshaba government as a government kwija nk'egyo mwanya nk'ogu bakagu renovatinga bakagushemeza. Bakakorayo nk'ebintu ebindi nk'amashomero, bakakora nk'amashomero nk'amashomero agandi bakaganeminga omu maziina ge ahabw'okuba akakora ebintu bingi nk'obuntu bwa Nkore. Another thing we nituhurira ku yagiire kwitaringa he had a lot of land over like 40 square miles of land kwonka hati of today waaza kucekinga noreebeka nti oreebeka there is little evidence ey'okutracinga oba ekworeka aha bintu bi yaabaire aine y'obugaiga bwe. Okay ogwo omushaija nomanya akaba ari Katikkiro. Kandi akaba aine abantu baingi, banywani be n'abanyabuzaare. Ebirikukira obwingi akagyenda naabigaba, abaana be baatwara, abahara, emizigiti, amakanisa, such a things bityo. So his assets went in good ways, bikagyenda omu mikono mirungi, abanyabuzaare baatwara, abanyabuzaare baatwaraho. Abanywani, aba family na n'emizikiti na church boona bafunaho okwombeka. Yes, boona bakatungaho, tihaine ataratungire. Kuba tube nitwebuuza omuntu aretiringe with the prime minister for 42 years kushanga some things are not traceable, so ka kyakyo nikyakiri kityo kyakyo hati nkiwesigire wangira mbu in case even if nokuba wafiire or in case something happens nokibikiriza kwija shaaha yoona eyi barizire bahurira bateekateeka kukora ekintu kyokwenda kumwijukiraho kukikora nka nobikiriza noku. Yes, I welcome it, nimbikiriza, why not? Nimbikiriza. So what if omuntu weena aragarukeho kuza kuba owa like your hair kubariza nibakyenda Nawe okamugambira. My hair nkamugambira nti this is very important place, bamba nibakora nk'ekiijukizo kya Mbaguta, they can come and do it here. Omwana wawe nomwetaho amaziina? Bamweta Henry Tumwine. Henry Tumwine Major? Major Henry Tumwine. Henry Tumwine. So that means Major Tumwine in case baija nibamuhikirira bagambaho nawe bona kukora ki baine kukora in his memory. Nkakuta kuza kukureeba aha ndikwenda kwija kukwebuuzaho kungambira ebi nkwenda nk'ebi naninkubuuza aha kwonka nshanga orumwe kunkwija kweyongyera nooba orwairemu. N'enki ekirikukira kukuteganisa nka kukushasha wangira oine eki wangize nikikushaasha niki? Mbwenu ebirikunsaasa n'ebintu bibiri, nkarwara omunda omu banyiha aha byokurya, ekindi nangwa ekirikukira kunsaasa eri eigufa eri ryaha aba. Obu abambi bateera abantu omwe abaisirikare ba Obote bakankwata banta omu buutu banteera eigufa ryasiisikara. N'okuhitsya taimu mbura gaimuka mbura gagyenda, nizo ndwara zangye zombi. Kwonka nyowe ninsiima Ruhanga ahabw'emyaka ei mpikize. Ninkira kuba bagyenzi bangye bakabaho boona. Kuhitsya emyaka 85 n'ekintu kihango. Noona nindwararwara kwonka ezo n'endwara ezirikwija omu myaka egi. Nambwenu obwo nkaba ntakushaasha munonga kwonka emyaka ku ehikire nk'eigufa ryagarukamu ryashaasha. Nahabwekyo obundi nindemwa kugyenda, ndemwa kukora ntyo nibinshobera. Kwonka n'ekintu kirikutangaaza kureba ngu nkiriho, ninsiima Ruhanga ahabw'ekyo. Ahabw'okuba ku waagira ngu eigufa bakarihenda omu bwire bwa gavumenti ya Obote bakakuba nibateera abantu. Pandagari obunaku obwo. Nibakushanga omu tauni bakukwata bakuteera bakuta omu buutu. Obundi bakubeehera ngu nooruga omu kishaka wa Museveni bityo. Ebintu ebitari biri those were nonsense things bikaba bitari birungi. Hati ekintu ekyo ekintu ky'omunda ekyakwire aha byokurya hati nikimanyisa tokurya byokurya byona hati tokurya kintu kyokurya nk'ebi tukurya nka buriijo. Nindya bogoya na chai. Omara ebiro bingahi wagira ngu nomara ebiro. Tinkurya akantu koona. Tokurya bintu kyona eky'okweza, nonywa chai yonka. Na bogoya byonka. Na bogoya byonka. Kwonka timperize nk'emyaka 3 nindya, mbintunga omu fit okwekusaasa oku otherwise. So kumara emyaka 4 tokurya mere ya buriijo nonywa chai yonka, breakfast chai na bogoya, lunch chai na bogoya. Exactly, breakfast chai na bogoya, kyamushana kyekiro na kyakiro. Hati nkuwagira omu irwariro bakakugira nibabaasa kuba nibakibaasa kukikiza oba nikukushemeza oba kikakira oba tikiine mubazi gwona. Bakaba nibagira ngu nibabaasa kushemeza kwonka baatiine emyaka yangye bagira ngu tikibaasa kushemezibwa ngu niinyija kugumira aho niinyija kutwara emyaka kandi endiijo and that's true. Hakaba hariho abu baashemeize on the same age nangwa nawe akaba ari munywani wangye yaafa. Nahabwekyo I think ba doctor bakaba bari right to refuse ahakuba n'amagara nigakira amagana, noofa okurya ebyokurya kwonka noogumaho omu mwanya gw'okushemeza ekiro kimwe okafa hakiri oherize emyaka mingi kwonka. Twena nituhika aha twebaza munonga ahabw'obwire bwawe n'ebigambo ebi watuheerezaho eby'okwijukaho information yaawe ow'ekitiinisa. Ekitiinisa wa Nkore akaba ari omuntu w'amaani tumushomaho, tukabaza ahabw'obwire bwawe, tushabaza Ruhanga ahabw'okukukuuma kuhitsyaho kuhika nk'obwire kushanga hariho omuntu arikubaasa kuba aine eki arikutugambiraho, then tukaija kugaaniiraho naiwe nk'abantu okaba oriwe waatugambira. Nimwe abarikwija. N'obwo nimwijuka Ebyafaayo ebyakare mukahiza time yanyu mukaija kuturonda, ekyo nakyo ninkibasiimira. Nangwa tiimwe mwenka hariho n'abandi abarikwija nabo nindeeba nibataho amaani kwija kubironda nk'aba New Vision, nk'abandi nk'aba Research batyo. Nakyo ni kirungi obwo nimu keepinga records za Nkore nangwa n'eza Uganda yoona ahakuba omu Uganda bakaba nibamumanya munonga. Ahabw'okuba hati ebintu tukibiika nk'omu bitabo nk'ebyakare hati nitubiika digital, nitubiika aha internet, tubiika omu videos, so nikira kukira bariya abatarikubaasa kushoma bakaija bakabireeba. Webare munonga. Naimwe mwebare munonga kwija mukandeeba. So we have been on Basho Line TV for all this long. I've been talking to one of the sons of the late Prime Minister of Ankole, Enganzi ya Ankole, Mr. Mugerwa Mbaguta. We have been in Ruharo, Mbarara, Western Uganda. He was part of the Ankole Kingdom. So I've talked to him from the beginning to the end. He has told us some information about the late and what he needs from the government to help us so we can keep the records of the late in place. So I've been with Mr. Mugerwa Mbaguta in Ruharo. We have covered part of the story of the late. We're going to be taking you through the show where he was buried, his burial site. The house that we're talking about that is 86 years. It was constructed in 1935. He's 2 years older than him. He is the only son that has left. All his brothers and sisters, all of them are dead. He's the only person among the family that is still alive. So it's always good for us to come here and cover information from the right source, people that are from the family. So from here, I'm going to be showing you a part of the things where he was buried, the burial site, and the house of the late. So from here, this is where we are in Ruharo, as you can see, where the house is. So the house that was built in 1935. So here, this is where he was buried. So this is his tomb, his resting place. He was buried here. Niho bamuzikira omu Ruharo, nahabwekyo ekyo nikyo kituuro kye, nahabwekyo tukabihamu twakikora busya, hati nikireebeka gye munonga, ninsiima Ruhanga ahabwekyo. Ndeeba bakaba bamweta amazina mingi, amazina ki kuba amazina kuba bamweta amazina mingi? Amazina ti maingi, kariya ak'okubanza muto noreeba ekitiinisa Lieutenant Noah Mbaguta, MBE, please the name. Kandi aga ag'ahansi, this means Rutimba down, Rutimba abashaija, this means that he was men used to fear him. And son of the Katangaza, that is the mother. Rwambu, that is the grandfather. I mean, It was constructed in 1935. So niyo in annual renovation. So mwena niyo bene batereza bino giterezamu n'amabati ngoga bagizire gabanze kuzaho. Amabati ngaga, amabati ngaga gakahinduka gaga. Ati uhamba kwa repair anoreba. Ati njati nyatwa twa ibali mna kuba twakuza ko misho tuchebereyo misho nebo kutama nenda kuzinota muno kikayo. Okina amani okuba omuntu omuntu kukubuuza omuntu emyaka yawe kandi oine munebe kusana okashanga okina amani nkaaga, nikiba nikyoreka abantu bakarimuka mwine ebyokurya biri nk'ebyanyu. Kandi ekindi kyanshemeza n'okwija kumwija mwampa amaani, ahabw'okuba ebintu ebi nibikunda ngu abantu babimanye nankiriho. Wo kiriho. Ahabw'okuba na hati nabo ku barugaho hati ebi twatwara ebi, bariija nabo kuhandiika ebitabo babikyeberaho, information boona nibagikozesa. We are at the end of the story, but of right now he's showing us a part of the house, it's under renovation, under his fund, he's the one funding this renovation as a person. Hati ebine enju twabona hati nk'omunda ebyasigaye byona n'ebikuguma nka kubiri. Ebyasigaye byona nk'oku byabaire biri nikwo biri. Ku bikuza kuguma wena turiyo neeshemezibwa. Hati nk'aho nitureeba nibombekaho okw'omu maisho, okw'omu maisho nibakuteekayo ki? Ni mutabani wangye. Mutabani waawe? So it's part of the family, nimwija kuteekayo ekintu eki mukuza kwijukiraho. Tinkakimanyire gye. Tokakimanyire gye program zeye. Abaana nibaija kukigamba. Nibakuba nibakigambaho. Hati eri enju eriya yoona eyoho eri erikweguru? N'eya Major. N'eya Major. Mutabani wangye. Mutabani waawe. Major Henry Tumwine. Henry Tumwine. Guy bamweta Guy abandi. Bamweta Guy. So that's his house. That's his house. Nkamushwera omukazi hati aine abaana bashatu. So you have three grandkids. Oine abaijukuru bashatu. Ekyo kirungi. So hati aha so egi niyo part y'enju ka guri omuryango ka guri sho ahabw'okuba nitureeba kuriya bagira eka eine egi eka aka hariho ak'omunda aka aka nootahiramu aha hoona ka hariho emiryango aka hariho ogu ogw'aha hariho ogu ogw'aha na kuriya hati aha ka hariho niyo sitting room ka kiri ekishengye ka kiri ki eki? Ka kiri ekishengye. Omuhanda hallway kuza kuriya n'ebishengye ebindi ebikuri omu. Nibagira. Nimpurira mbu akaine artifacts na furniture ebi aine ey'amaani, ebintu bikazayo bikatwara baha ebintu ebi aine ebya artifacts ebi biri omu nju nk'omu. Bakabiiba obu naaba ninkora Kampala bakaija bahenda n'amadirisa n'enyigi zoona baataho ebintu ebi. Ahabw'okuba baine bagira mbu amadirisa gaabaire garimu ag'ebyoma na n'ebintu byona bikiibwa aba occupants ababaire barimu 30 years back ababaire nibo baabaire nibatuuramu nibo baibire furniture ze n'ebintu ebi yaayihiiremu. Hati webare munonga ahabw'obwire bwawe n'okutuyambaho kutuheereza story kureba ngu twagiiha aha muntu ahikiriire. Hati nitukuruga aha tuze. Nimwebare munonga kwija aha kandi oyiseyo noija kunoga emirundi mingi ningikusiimira na TV yanyu mubagyebaze n'aba research boona. Kare webare munonga ahabw'okuba nyizire nibenisha aba New Vision bakaijaho kare aba Daily Monitor bakaijaho kare. Batambaija aha ni baingi. Okay. Thank you very much for everything. You also thank you very much for your time. As I've told you, we are still on Basho Line TV. We are here in Ruharo and the cell is called Mbagota Cell, where we've tried to cover part of the story of the late Owekitiinisa Enganzi ya Ankole, Noah Mbaguta, in Ruharo, where the Prime Minister Owekitiinisa, where he was buried. We have been at his home and his place, his homes, that was located in Ruharo, Mbarara, whereby we found a house that was built in 1935 when he was still Prime Minister. So this was part of his land. This is where he was buried. Besides him, these are the family members. As we talk to one of his sons, this is one of his sons that was buried here. As you see right here, this is him. The rest here are the family members of his family. So, but as for him, he was buried here, as you can see. So this is a place where people can come and check on his remainings. If you want to get any information about him, this is where the Prime Minister of Ankole. He served as the Prime Minister for over 42 years. He was the Prime Minister of Ankole Kingdom. He made a lot of things whereby he built schools, he constructed roads. At the extent, he also contributed to the agriculture of Western Uganda, of Ankole, even Uganda at large. He introduced trees, the one they call the Mbaguta, Nkijana Mbaguta trees. From there, he went on and he bought what you see there, what you call the banana plantation that you can see them. They say that they were also introduced by him by his time when he was the still prime minister. He did a lot of stuff. And from here, where I showed the house that I showed you there, that house was built in 1935. It was one of the first homes to be having to be or to be made, to be having iron sheets on, or to be housed with amabati, what they call amabati by these days, amabati. This was the first home to be having iron sheets on. And then they can see there, they are from 1935, the day it was built. From there up to now, they are still the same iron sheets that were there from that time to this today, of today. And from there, not until from here, they say to be, he was the one that built, the one that they're using as the state house as of today. Because as you can see from here, we are going to the place where he had his first home as a prime minister, where he used to stay. The place where I'm standing, this is where we call this place is Kamukuzi. This is where the royal palace is found. From here to the palace is 200 meters, if I would be accurate. So this is where I'm standing. This I'll be showing you here, as you can see the place, the way it looks like. This is where the first prime minister of Ankole, Owekitinisa Nuwama Mbaguta, used to live. This was his first home as the former prime minister of Ankole Kingdom. As you can see, the place is not in good shape. This we can see they built up something here. You can see the blocks, the way they look. When you look at these blocks, I think they see their fence somehow. It's something they built up as a memorial. They say this pillar was built by the Ankole native government in the memory, in the commemoration of. In the commemoration of the late Owekitinisa Nuwama Mbaguta, MBF. MBF means a member of the British Empire. He was honored with that, His Excellency. They gave him that title because a member of the British Empire, because of a lot of things that he contributed all the way from the British government to the kingdom, because he was someone who cooperated with them. He was a collaborator, whereby he did a lot of things for the Ankole kingdom. For the good service that he rendered to his country, Ankole, and even Uganda at large. Because when we look right here as we're standing, this place is not in good shape. Because if at all is taken care of the local government, I thought all the ministry, anywhere, people that support the responsible for the tourism facilities in Ankole, I think they should be the one touring and looking upon these people and the things the way they are. Because when you look right here, it was before they came to check, I think it was last taken care of maybe when it was built. Because when you see the way it is, the shape, the way it is, not in good shape. But the reason why it's here, this was the first place where he used to live. His first home was here. That's why they built, the house is no longer there, but they built up this one, this pillar here, to remember him, to honor him for his services. But I think the government should intervene and they try to look after these things, because you are other people, whereby when you try to check into books, the only thing that you can, after 77 years, after his death, there is 77 years, there's nothing for him, like we can look a bit. This was named, or this was called, or this was done to honor the late Prime Minister Mbaguta. He was a Prime Minister for the Ankole Kingdom. For former Prime Minister, he signed the Ankole Agreement. That's when Ankole it was. That's when Ankole, the former Ankole became Ankole, whereby they added on the kingdoms of Igara, Karagwe, Imperial Shema, and it became Ankole Kingdom. That were his contributions. He built schools. He constructed roads. He taught people of his generation that whereby he used to pay tuition. When I talked to him, he said he used to pay money, school fees, for over 200 students per year. The Prime Minister himself. Then from here, Mbarara, they used to go to Kampala to study from schools from there. He was someone who did a lot for the kingdom, whereby the time they had the Ankole Kingdom had an uprising, and many people died by that time. So he went to Uganda, he talked to Kabaka Mwanga. He said people from Ankole are dying, and the British government was like, can you give me the support? And I go back and I put that. They asked him, do you know who is supposed to be the royal heir to this throne? He was like, yes. They gave him the army, they gave him guns. He came back to Ankole. They fought a war and they won, and that's when Kahaya was put on the throne, though he was young. And that's the reason why that's when he got the most power, and that's when he became most influential. He was famous by that time, because by that time he was made the king's maker. He used to make because he was the one who put on the king on the throne by that time, so that made him to be known more than the Mugabe. And by that, people from around them, they used to be like, this man is more famous than the king. Why? So people used to not like him, but as a good man, he used to work and put everything in order, but nothing has been done to honor him locally and to the government. Because when you went to his from that side of Ruharo in Mbaguta cell, he has only the street they call him Mbaguta Street. It's in Mbarara City, and the hall is called the Hall of Mbaguta. It's in Ntare High School. But those are the few things that we have about him. But yet in books, he's one of the most influential people that we can talk about in history. So we'd call upon the government, since his son said, even if he dies today, and the government feels like they want to work on something that could help him or that could honor him, whereby they want to build a school or an institution, a university, a college, anything that in his memory, he's free to give up everything, to give up the land that he has there and the house that is there, that was built in 1935. That house right now is 86 years of age, but it's still there. He's saying that the government could come in and renovate the house, and if they renovate the house, it could be named after him. It could be named maybe the Mbaguta Center or the Mbaguta Museum, whereby they will keep most of his things that he worked on, things that he brought into the commission that he did for the government of Ankole and the government of Uganda at large, because he contributed to agriculture, to contributed to sensitivity in the people, whereby he used to pay school fees for other people, other kids to study. But all in all, what we call upon the government, since they took over the renovation of the Mugaba Palace that is located right here, 20 meters from here, I think they could work on other things. They work on this infrastructure, like this place here now is here. They could renovate it very well. They paint it and they put up some other stuff. Maybe they could fence it and they put the other things, maybe like in writings, records in writings, other things. Maybe they build like a small museum right here, as you can see, because the land is still there, to honor him. And then, and his home right there where his house was, after he retired, he went to, they said he went to Nyabushozi. They had a house there. He went to Nyabushozi. When he got sick, they brought him back to Mbarara Hospital. That's why he died from in 1944. When by that time, that's when he left Earth and he died. By that time, actually it was it was 2 years before. It was after 2 years. Also the king Kahaya also died after him. But before that was Prime Minister Mbaguta. We have talked about him and I got the information from his son, all away from the other side of Ruharo. We came here, as you can see the place, it's not looked after at all. I don't know what's happening from the local government, the people that are responsible for taking care or conserving these places, because these places could be a part of the money the government gets, taxes, from people who come to visit these places. Even you can find out someone, the locals cannot know about these places. They only see something is there, it's just a pillar. They don't know what's happening, what's the history behind that pillar. So we went to two books, went to make research and worked on this. So from here, I'm taking you to Mbarara City. I want you to see what we call the Mbaguta Street. But of now, we have reached the end of the climax of our journey on His Excellency Mbaguta Owekitiinisa. He had a lot of things that he did that people remember him and be like, "Yeah, he was a man of his word, and he was a man." He was someone who used to say something, if his bid it had to be done by the time of his age and his era. So from here, I'm taking you to Mbarara City to check on the Mbaguta Street. It's down there in Mbarara City where we are going from here. We are beyond Basho Line TV. Make sure you subscribe, like, and comment on our channel. Support us in any way that you want to support us, financially, or if any gadget you want to give us, so they can keep on giving you this information. We can keep on giving you what we can about our country, Uganda, about our regions, about our cities, about the world, about what happened back in the days, so that people can see it. We shall be putting there our numbers. Some of them are on Wave, some of them are Dream, some of them we have PayPal. You can give us anything that you have that can be a contribution to us. So behind the camera, I have my brother Moses that I'm working with on these documentaries that we're working on, these short stories about the Ankole Kingdom. The kingdom was abolished in 1967, but the history is still there. People will still want to learn what happened to the kingdom and what came after. What was this all about? But from now on, I'm taking you to Mbarara City. I will check on the Mbaguta Street. Thank you very much for watching. Thank you very much for supporting us. We are still at the Basho Line TV. From here, we're heading to Mbarara City. I'll be showing you the Mbaguta Street on Mbarara City. Thank you. We are still on Basho Line TV. If you know how to subscribe, subscribe, like, share, and comment. We are still on the story of the first former Enganzi Ankole, or the Prime Minister of Ankole Kingdom, where I'm standing right here. This is what we call the Mbarara City Mall. Across, that's what we call the Mbarara Central Market. Then in between Mbarara Central Market and this street, there are these buildings. This is what we call the Mbaguta Street. The former Enganzi Mbaguta, this is his street that it was named after him, Mbaguta. It was named after him. Across you could see that's the street, the Mbaguta Street that I've told you in town. It was named after him as a contribution to what he did for Ankole Kingdom and the country at large. He has a hall that I talked about in Ntare High School, the Mbaguta Hall. But across here, as you can see, this is the street that I'll be taking you through down there. I wanted to first show you the view, up from view. When you're standing here at Mbarara City, at the top of it, across that's where you see the Mbaguta Street. The first home guns of Ankole, as I've told you, all away from the other side to this side, but we still need more things that could be built or could be done under his name, because he was one of the most valuable people, the MBF, the member of the British Empire. He did a lot for this country and the kingdom of large. So we call upon the government to put on more efforts in bringing up some other things that can honor the late, and even the local government, because if at all we don't put up other things, it's like dishonoring the history that you're having. We are still the Bachelor TV. We are at the climax of the former Enganzi Ankole's history, or short stories about him that we have heard. We went to his home, we met his son, Mujerwa Mbaguta. We met him here. So from here we are at the Mbaguta Street down there. I'm going to be going through that street just a little bit. That's why I wanted to show you the view up from here. But when as I go down, I just show you where it starts and where it ends from. So we are still the Basho Line TV. We are from, oh, we are in Mbarara City, and this is where we belong. We want to talk to other people. We bring you the history of Ankole. We bring you more things. We are working on Ankole. This is our home, our pride, and our culture, and our history, Uganda at large. We are still the Basho Line TV. Behind the camera, my brother Moses. Thank you very much for watching. Subscribe, like, and for any support you want to give us, we shall give us information under the description box before, down there the video. Thank you very much. We are signing out. We are still the Basho Line TV.